Тӑванӑмӑрсем, паян эпир питӗ телейлӗ ҫынсем. Мӗншӗн тесен пӗтӗм чӑваш халӑх ячӗпе тӑхӑрвунтӑватӑ хастар чӑваш ачи Шупашкартан, Ҫӗрпӳрен, Муркашран, Канашран, Патӑрьел, Елчӗк, Чӗмпӗр, Ҫӗрпӳ, Пенза тӑрӑхӗнчи чӑвашсем эпир ӗмӗрхи авалхи иккӗмӗш ӗмӗрте аталанса амаланса кайнӑ Кавказри Аслӑ Ылтӑн Пӑлхар патшалӑхне ҫитсе хамӑрӑн ӗмӗрхи асаттесен вилтӑприсене асӑнса вӗсене апат ҫитерсе чӳк тӑвасшӑн тата ӗлӗкхи-авалхи чаплӑ тӗп хулара Варачанра мӗн асӑнмалӑх чӑвашла юпа киремет вырӑнӗ туса хӑварса сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнса чунташ ята тивӗҫлӗ пулнӑ ҫынсем каяҫҫӗ ҫакӑнта. Чӑннипех те ҫак тӑхӑрӑн хастар пӗтӗм чӑваш халӑхӗ ячӗпе кирлӗ, сӑваплӑ, ӗмӗрне те никам манми ӗҫ тӑвӗҫ. Эп ун пирки ним чухлӗ те иккӗленсе тӑмастӑп. Паян пирӗн ҫакӑн пек плансем. Халь ӗнтӗ эпир икӗ автобуспа каятпӑр. Пӗр автобусӗ халь Илтимӗр ертсе пынипе Эткер фирмӑна каять, унта палаткӑсем тиет. Кайран вӑл Лапсар, Ишлей урлӑ ӗнтӗ вӗсем каяҫҫӗ Ҫеҫпӗл ялне. А тепӗр автобусӗ Ҫӗрпӳ урлӑ. Ҫӗрпӳре пирмата тата пилӗк ҫын лармалла. Эпир татах вара тӗл пулатпӑр Ҫеҫпӗл ялӗнче, Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче. Кайран вара Чӗмпӗр, Чӗмпӗрте пирӗн тата икӗ ҫынна илмелле. Паян вара пирӗн планпа Пензо тӑрӑхӗнчи Ҫӑртталлӑ текен чӑваш ялӗнче пире кӗтсе илмелле. Вара унта эпир Бикмурза, вӑл ӗнтӗ Ҫӑртталлӑ вӑл район центрӗ, Бикмурза текен ялта пирӗн концерт памалла, пире унта апат ҫитеретпӗр терӗҫ. Курташов Вячеслав унта пире кӗтсе илет. Вара унта ҫӗр каҫнӑ хыҫҫӑн ыран Турӑ кӑтартӗ, ыранхи плансем пирки вара ыран калаҫӑпӑр. Эп Лидия Ивановна Филиппова, журналистка. Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗлте ҫуралса ӳснӗ. Халь шӑпах Чун-чӗре Википенде 11 маршручӗпе Ҫеҫпӗле, Ҫеҫпӗл Мишши поэт ҫуралнӑ вырӑнсене, музея кӗрсе куратпӑр. Ҫакӑн чухлӗ ҫын пирӗн тӑван яла Ҫеҫпӗл Мишши патне кайни питӗ савӑнтарать. Ырӑ сунса кӗтетпӗр. Ҫеҫпӗл Мишши пирки каласа пар-ха тӑрӑш. Ну, Ҫеҫпӗл Мишши камне пурте пӗлеҫҫӗ ман шутпа. Вӑл генилле поэт. Украинӑра вилнӗ. Питӗ йывӑр шӑпаллӑ поэт тесе калас килет. Ну, Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен тем те каласа пама пултарать. Юлашки, юлашки вӑхӑтра анчах Ҫеҫпӗл Мишши Анастасия Червякова патне ҫырнӑ ҫырусен, ҫырусемпе паллашрӑм кӗнеке. Ҫав кӗнекене вуласан вот Ҫеҫпӗл Мишши мӗнле йывӑр пурнӑҫпа пурӑннине ӑнланса илме пулать. Мӗн тери таса поэт пулнӑ вӑл. Вот э, паян кунта калаҫрӑмӑр-ха, эрех-сӑра ӗҫесси, алхасасси ҫамрӑкки пулман. Вӑл юратнӑ пӗр хӗрарӑма. Чунпа юратнӑ. Кунта каллех ҫыхӑнусем пирки калама пултараймастпӑр. Украинӑра чухне те вӑл чӑваш халӑхӗ вӑл вӑхӑтра выҫлӑх тапхӑрӗ пулнӑ Чӑвашра, Чӑваш Республикинче. Вӑл чӑваш халӑхне мӗнле те пулсан пулӑшас тесе, тырӑ ярса парас тесе те лере ӗҫленӗ. Ну, ҫавах та ҫавӑн пек синкерлӗ шӑпа. Лере те вӑл революцие хирӗҫ ҫынсемпе хӑйне май кӗрешнӗ. Каларӑм вӗт-ха, вӑл питӗ тасалӑхшӑн, питӗ тӗрӗслӗхшӗн ҫуннӑ поэт. Вот шӑпи Украина ҫӗрӗнче татӑлнӑ. Халӗ Остёрта вилтӑпри. Шӑпах ӗнтӗ халь юлашки вӑхӑтра ыйту тӑрать пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши вилтӑприне кунта шӑпах Ҫеҫпӗл ялне куҫарса килсе часовня лартас пирки, асӑну часовни. Пӑхӑпӑр, тепӗр ҫул Ҫеҫпӗл Мишши вилнӗренпе 95 ҫул пулать. Ҫав тӗлелле, тен, ҫак ӗҫе эпир пӗтӗм чӑваш халӑхӗпе пӗрле пурнӑҫлатпӑр та пулӗ тесе шутлатӑп. Каланӑ сӑвви мӗне ӑна калани пилет. А вот Казакасси, лешӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ урам. Вӑл ҫакӑнта утса ҫӳренӗ. Ну да. Казакасси, ага. Аки музей сылтӑмра кӗтеҫҫӗ пире. Ҫеҫпӗле салам, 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 Ҫеҫпӗле. Перегородкӑсем разбирать да? Ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсем, тӑхӑнмалли кӗпе-тумтирсем кӗтесре кӑтартнӑ. Паллах, кусем Ҫеҫпӗл Мишши кивҫен мар. Вӗсене ҫынсем пуҫтарнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралать 10 ноябрьте, 1899 ҫулта ҫакӑнта пӗчӗк кил-ҫуртра. Вӑл кил-ҫурт юнашар амӑшӗн фотографийӗ. Ача шкула кайичченех ҫемӗк вулама ҫырма вӗреннӗскер, ӑна амӑш ашшӗ тӑрӑшнипе Шӑхасанти пуҫламӑш шкула вӗренме яраҫҫӗ. Шӑхасанта вӗреннӗ чухне питӗ хастар, лайӑх вӗреннине калаҫҫӗ. Юлашки ҫул вӗреннӗ вӑхӑтра Ҫеҫпӗл Мишши ҫав тери хӑрушӑ чирпе чир аталанса каять, шӑм туберкулез чирӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ амӑшӗ килне илсе килет ачана, халӑх меслечӗпе ура ҫине тӑратать. Тепӗр халӑх меслечӗпе усӑ курса. Ҫеҫпӗл Мишши виҫӗ хурӑн лартнине калаҫҫӗ. Ак ҫак хурӑнсем вӗсем. Паянхи кун, паллах, вӑл хурӑнсем ҫуккӑ, сыхланса юлайман. Ял инфраструктури ылмашӑннипеле вӗсен ҫак кил-ҫурчӗ пулнӑ вырӑнта ҫак хурӑнсен умӗнче газ пӑрӑхӗ иртсе кайать, ҫавӑнпа хурӑнсене касмалла пулнӑ. Нимпе те сыхласа хӑварма пулман. Шӑхасанти шкула вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫав ҫулах вӗсен килӗнче ҫав тери пысӑк инкек пулса иртет. Ашшӗ хӑйӗн пиччӗшне пуртӑ кӑларса кӗрет. Ҫавӑнпа ӗнтӗ Ҫемье тӑлӑх тӑрса юлать, ашшӗсӗр тӑрса юлать. Ҫемье тӗрекӗ ҫухалнипеле амӑшӗ ытти ачасене вӗренмесӗр хӑварма пултараймасть. Мишшан темӗн чухлӗ вӗренес килнӗ пулсассӑн та ӑна малалла вӗренме яраймасть. Вӑл ыйтнипеле Шӑхасанти вулӑс правленинче ал юрӑҫ пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Вӑл вӑхӑтра эсир пурте пӗлеттӗр, хут пӗлмен ҫын ҫав тери нумай пулнӑ, ҫав ҫынсене пулӑшаканни пулнӑ. Вӑл ӗҫре нумай тӗрӗсмарлӑх курать, нумай ултава курать. Хӑйӗн кайранхи асилӳсенче ҫырса хӑварать вӑл, ҫак ӗҫ мана ҫав тери йӑлӑхтарчӗ тесе. Ҫавӑн пек ӗҫлесе пурӑнать Миша. 1914 ҫулта хӑйӗн ӗмӗтне малалла тӑсать, Шӑхасанти икӗ класс учительсем хатӗрлекен шкула, ҫак шкула вӗренме кӗрет. Вӑл шкулта вӗреннӗ чухне хӑйӗн ӗмӗтне сӑвӑ ҫырма пӗлнине ҫак «Звездочка» ятлӑ журналта ҫырса кӑларать пӗрремӗш сӑввисене. Ҫакӑнта ӗнтӗ редактор те, художникӗ те хӑех пулать. Мӗн ачаран ҫав тери ӳкерме юратнӑ. Ак ҫакӑнта шӑллӗн портретне те Миша хӑй ӳкернӗ. Шкулта вӗренет ҫав тери вӑйлӑ тесе калас килет манӑн. Библиотекӑра пӗр кӗнеке те Миша вуласа тухманни юлман теҫҫӗ. Ҫав тери нумай вулани пӗлтерет ӗнтӗ. Кунта ӗнтӗ акӑ пӳрт ӑш-чикки вӗсем ҫавӑн пек пулнине калаҫҫӗ. Тем чухлӗ чухӑн пулнӑ пулсассӑн та вӗсен килӗнче яланах кӗнеке пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн музейра та Полка ҫинче ҫавӑнта кӗнекесене кӑтартнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав тери вулама юратнине. Амӑшӗсем каҫхине канма кайсассӑн каҫсерен ӗҫ, ал ӗҫсем тума ҫынсем ача пуҫтарӑннӑ. Ҫавӑнта амӑшпе пӗрле ҫӳренине калаҫҫӗ. Миша амӑшсемпе пӗрле ҫавӑнта пуҫтарӑннӑ ҫынсене кӗнекесем вуласа панине, хӑйӗн сӑввисене вуласа панине те калаҫҫӗ. Ҫавӑн пек асилӳсем пур. Шӑхасанти шкула икӗ класс учительсем хатӗрлекен шкула вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Мишшан ҫав пек ыйту сиксе тухать теҫҫӗ. Малалла учитель пулса ӗҫлеме каймалла е малалла ӑса Хамӑн пӗлӗве пухмалла тет. Анчах та ҫав вӑхӑтрах ҫак шкулсем хупӑнма тытӑннине калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Теччӗре анчах уҫӑлнӑ учительсем хатӗрлекен семинарине вӗренме каять. Ҫавӑн пек ӗнтӗ Теччӗне 1937 ҫулта Миша хӑйӗн ӑсне малалла пухма каять. Теччӗре Павел Бекшанскипе паллашать, ҫакӑнта сӑн ӳкерчӗкӗ Ҫеҫпӗл Мишшипе иккӗшӗ. Хӑйӗн юлташне халалласа юлташа панӑ Бекшанскине тесе сӑвӑ ҫырса парать. Бекшанскисем анче ҫав вӑхӑтрах ҫав тери илемлӗ хӗрарӑм Анастасия Чебякова пурӑннӑ. Вӑл качча кайнӑ хӗрарӑм пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Мишшапа иккӗшӗ пӗрле пулаймаҫҫӗ. Вӗсен туйӑмӗсем пӗр-пӗрин патне питӗ вӑйлӑ пулнӑ пулсассӑн та ҫынна кӑтартман тесе калаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин ҫине пӑхса ҫав пек куҫпа калаҫнине ҫыраҫҫӗ. Ал ҫырӑвӗсем сыхланса юлнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши хӑйӗн чун юратнӑ савни патне ҫырнине кунта ӗнтӗ пӗр ҫырӑвне кӑна кӑтартнӑ музейре. Теччӗре судпа следстви пайӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра Мишшана пӗрремӗш комсомол съездне кайма шанса параҫҫӗ. Ҫакӑнта ҫакна кӑтартнӑ Ҫеҫпӗл Мишши пӗрремӗш комсомол съездӗнче. Теччӗ хулин Теччӗре ӗҫленӗ вӑхӑтра Хусанта пулать. 1921 ҫул пирӗн Чӑваш автономи обласчӗ пулса тӑрать. Ҫав вӑхӑтра Теччӗре пулнӑ май Ҫеҫпӗл Мишши нимле те хӑйӗн пултарулӑхне малалла ҫавӑн пек вӑй хурса ӗҫлеме пултараймасть мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗн ҫавӑн пек питӗ пулӑмлӑ вӑхӑт пулнӑ. Вӑл хӑйӗн халӑхӗпе пӗрле пулма тӑрӑшать. Ҫакна тепӗр салтак ҫак ӗҫ хӗрлӗ кӑтартнӑ. Чӑваш автономи облаҫне Ҫеҫпӗл Мишши виҫӗ хутчен ҫыру ҫырнине калаҫҫӗ. Кӑна пӗр ҫыру тӑрать пирӗн патра. Виҫҫӗмӗш ҫыру хыҫҫӑн кӑна ӑна ирӗк параҫҫӗ. Пирӗн халӑх патне килсе ҫакӑнта пӗрле ӗҫлеме килсессӗнех ҫав тери пысӑк должность параҫҫӗ. Трибунал председателӗ пулса ӗҫлеме тытӑнать. Каярах юстици пайӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлет. Анчах та ҫак ӗҫре вӑл нумай вӑхӑт ӗҫлеймест, мӗншӗн тесессӗн тӑшмансем пулнӑ. Тӑшманӗсем ӑна ҫак ӗҫрен хӑтарассипеле пӗррехинче юстици ҫуртӗнче пушар тӑваҫҫӗ те вӑл командировкӑна тухса кайсассӑн айӑпласа тӗрмене Ҫеҫпӗл Мишшине хупаҫҫӗ. Тӗрме условийӗсем, паллах, ҫав тери йывӑр пулнӑ. Чирӗ аталансах каять, тӗрмерен ҫав тери хӑрушӑ чирлесе тухать вӑл. Ӑна судпа айӑпласа пӗтереймеҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн ун айӑпне тупаймаҫҫӗ. Анчах та пӗтӗм мӗнле документ пулнӑ ун аллинче, ҫак юстици пайӗн ӗҫӗпеле хӑйӗн партбилечӗсене пурне те туртса илеҫҫӗ. Йывӑр ҫав пек самантра тӑшманӗсем кӑна мар, юлташӗсем те ӑна пулӑшаҫҫӗ. Мускавран килнӗ пӗр юлташӗ ӑна Хусана, Чулхулана чирне сиплеме кайса ярать. Каярахпа Украинӑна, санаторий Талласӑна ҫавӑн пек чирне, чирпе ҫав чирне ирттерсе ярас тесе путевка тупса параҫҫӗ. Ҫавӑн пек Ҫеҫпӗл Мишши 1921 ҫулта Украинӑна ҫитет. Кунта ӗнтӗ ӗҫ кабинечӗ ҫакӑн пек пулнӑ Ҫеҫпӗл Мишшин Шупашкарта. Украинӑра 1921 ҫулта ҫитнисем санаторий Таласрах ҫакӑн пек ҫакӑнта ытти юлташӗсемпеле пулнине кӑтартаҫҫӗ. Сӑн ӳкерчӗк ҫеҫ пӗлмешне Хӑйӗн пекех самородок тесе калаҫ-ха ӗнтӗ ӑна. Федор Пакрышинпе паллашать. Ун пекех сӑвӑсем ҫырма юратнӑ вӑл. Иккӗшӗ пӗр пек чунлӑскерсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ иккӗшӗн хушшинче ҫав тери нумай ҫыхӑну пулнӑ. Талас санаторинче пулма вӑхӑт иртсе кайсассӑн Ҫеҫпӗл Мишши килне таврӑнмасть. Юлать ҫакӑнта хӑйӗн юлташӗпе пӗрле ҫак Пенскисен килӗнче пӗр кӗтес йышӑнаҫҫӗ вӗсем. Пӗтӗм пурнӑҫӗ ҫакӑнта, юлашки пурнӑҫӗ Ҫеҫпӗл Мишшин ҫак килте иртсе каять. Ӗҫлет вӑл ҫӗр пайӗн инструкторӗ пулса. 1921 ҫул чӑваш халӑхӗшӗн, Атӑл тӑрӑхри халӑхшӑн выҫлӑх ҫулӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн чӑвашран та нумай ҫын Украинӑна выҫлӑхран тарса пулнине калаҫҫӗ. Ҫавӑн пек ҫынсене, паллах, Ҫеҫпӗл Мишши вырнаҫтарнӑ. Ҫав ҫӗр пайӗнче ӗҫлекенсем вырнаҫтарнӑ. Ӗҫлеттер пӗрремӗш пулӑшу панӑ вырӑн. Пурӑнмалли вырӑнсем тупса панӑ вӗсене. Пӗрремӗш кунсенче ҫимешкӗн ҫӑкӑрсемпе тивӗҫтернӗ. Хӑй те выҫӑ юлнӑ пулсассӑн та вӑл ытларах ҫыншӑн тӑрӑшма тӑрӑшнӑ. Пӗррехинче ҫав мегасилисем пурӑннӑ. Эпӗ ҫав тери выҫӑччӗ паянхи кун тет. Пӗр ҫӑкӑра пӗччен ҫисе яма пултараттӑмччӗ эпӗ тесе калать. Анчах та ҫак ҫӗр пайӗн ҫуртӗнчен тухать те ҫул тепӗр енче икӗ пӗр хӗрарӑма икӗ пӗчӗк ачапа тӑнине курать. Ҫавсем патне пырса калаҫать, чӑвашсем пулнине пӗлет вӑл. Ҫав тери выҫӑ пулнӑ, вӗсене пурӑнма ниҫта та вырнаҫтарманнине пӗлет. Хӑйӗн ҫамрӑк тӑван халӑхӗ те ҫамрӑк йывӑр пурнӑҫра пулнине пӗтӗм чунӗпеле халь вӑл вӗсем ҫамрӑк шутласа кӗрсе каять. Хӑй выҫӑ тӑрса юлса ҫав кун каллах ҫав ачасене выҫӑ ан вилччӗр тесе ҫӑкӑрпа тивӗҫтерет. Хӑй, паллах, татах выҫӑ тӑрса юлать. Ҫавӑн пек вот хӑйӗншӗн нихӑҫан та шутламан вӑл, ытларах ҫыншӑн тӑрӑшнӑ. Пӗррехинче Ҫеҫпӗл Мишши хӑйӗн ҫак ҫуртӗнчен аякрах мар ӗҫлекен ҫуртран ҫӑкалӑхра ирхине ҫакӑнса тӑнине тупаҫҫӗ. Ҫавӑн пек Ҫеҫпӗл Мишши хӑй пурнӑҫӗпе уйрӑлнӑ. Ҫавӑн пек инкек пулни ҫинчен пӗлсессӗн, паллах, пуҫлӑхӗ ҫав инкеке сирсе яма тӑрӑшать. Чӗнсе илет хӑйӗн ӗҫлекенӗсене. Хӑвӑртрах ҫав вырӑна кайса ҫав шӑтӑк чавӑр та вӗрене татса ярса ҫавӑн пекех ҫавӑнта пытарса хурӑр тесе калать. Ҫавӑн пек ирсӗрлен те пытараҫҫӗ пирӗн ентеше. Юлташӗсем ҫак паллах ӗнтӗ Федор Пакрышшӗн ҫавӑн пек инкек пулни ҫинчен тепӗр кун кӑна пӗлет. Юлташӗн вилтӑпри ҫине кайса ҫав тери хытӑ макӑрнине калаҫҫӗ. Пуҫлӑхсенчен ыйтса, лашасем ыйтса вӑрмана кайса юман палӑк килсе лартать юлташӗн вилтӑпри ҫине. Каярахпа, 1954 ҫулта, Ҫеҫпӗл Мишшин вилтӑприне куҫараҫҫӗ Остерти парка. Ҫакӑн пек палӑк халь паянхи кун ларать. Остер халӑхӗ пирӗн ентешӗн вилтӑпри ҫинчи тӑпрана пирӗн музее парнеленӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир Ҫеҫпӗл Мишшин чунӗ те пирӗнпе пӗрлех тесе калатпӑр. Вӑл аякра выртать пулсассӑн та пирӗнпех вӑл. Тепӗр залта ӗнтӗ, паллах, пирӗн патне тӗрлӗрен хӑнасем килсессӗн хӑйсен кӗнекисене парнесем парса хӑвараҫҫӗ ҫав залтан. Ҫав япаласенчен тытӑнса тӑрать ҫав зал. Кунта ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесем. Павел Бекшанский хӑйӗн асилӗвӗсене ҫырнӑ, Наталья Рубец Украинӑри пӗрле ӗҫленӗ вӗсем. Гурий Кузьмин Ҫеҫпӗл Мишшин шӑллӗ хӑйӗн пиччӗшӗ ҫинчен ҫырнӑ. Вӗсем кунта ӗнтӗ тӗрлӗ ҫулсенче ҫакӑн пек Ҫеҫпӗл Мишши уявне паллӑ тунисем. Украинӑра пурӑннӑ чухне Ҫеҫпӗл Мишшине Юрий Збанаский питӗ асӑрханине калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ каярахпа вӑл Ҫеҫпӗл ятлӑ роман ҫырса кӑларать. Ҫав роман тӑрӑх 1970 ҫулта кино ӳкереҫҫӗ. Ҫеҫпӗл ятлӑ кино. Ҫакӑнта виҫӗ фото пур. Ҫак артиста Ҫеҫпӗл Мишши рольне вылякан Иосиф Дмитриева Ҫеҫпӗл Мишши амӑшӗ Агафья Николаевна курсассӑн чӑн-чӑн ман ывӑла курнӑ пекех туйӑнать тесе калать тет вӑл. Анчах та Мишша кӑшт сарлакарах пулнӑ ҫак артистран тата ун ку пысӑкрах пулнӑ, кӑшт лутрарах пулнӑ ман Мишша тесе калан тет. Но, паллах, пӗрех хӑйӗн ывӑлне тепӗр хутчен курнӑ пекех туять вӑл. Ку кам вара вӑл ун пек? Иосиф Дмитриев. Да. Артист. Кунта ӗнтӗ пире Украинӑран парса янӑ Петр Чичканов кӗнекисем. Паллах, пурне те кунта кӑларса тӑратайман эпир. Пӗр пӗчӗк пайне кӑна хӑй пурнӑҫран уйрӑлса кайиччен хӑй килӗнчи библиотекӑна пирӗн музее халалланӑ вӑл. Ҫак сценӑсене темшӗн пирӗн горцповоротра Яушинче снимать туса. Эпӗ вӗсене курса ҫавӑнта. Горцповоротра унта хорнов пур. Ҫавӑнта снимать туса фильме, киноне. Ҫак качестве начаррипеле темскер кӑтартаймастпӑр темскер ҫемӗкрех калаҫҫӗ. Шупашкарта пур Ҫеҫпӗл музейӗнче халь. Ҫеҫпӗл музейне халь пачӗҫ-и? Панӑ, халь пӑхрӑмӑр эпир ӑна. Вот памалла терӗ Антонина Васильевна. Аха, панӑ. Пирӗн патне ҫитеймен-ха халь вӑл. Но шкулсем питӗ ыйтаҫҫӗ. Ҫав тери ыйтаҫҫӗ шкулсем. Питӗ кирлӗ материал тесе калаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗ сыхланса юлнӑ пирӗн ялта. 1969 ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши 70 ҫул тултарнӑ тӗле пирӗн Шӗкӗр ялне Ҫеҫпӗл ял ячӗ панӑ. Ҫавӑнпа халь ак ҫакӑнта документ ҫирӗплетсе паракан документ пур пирӗн музейре. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишшин премин лауреачӗсем Ҫеҫпӗл Мишши ятне ӳкме памаҫҫӗ, малалла ҫӗклесе пыраҫҫӗ. Ҫакӑнпа ӗнтӗ пирӗн экскурси музей тӑрӑх вӗҫленчӗ. Тавтапуҫ сире пурне те. И вот впервые нашло, когда Эпӗ Татьяна Шаркова, пӗрремӗш хут Ҫеҫпӗл музейӗнче. Чӑннипе те ҫакӑн пек тӗлпулусем или Олег Цыпленков илсе килнӗ ҫул ҫӳреве тухни питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Пӗрремӗш хут музея, Ҫеҫпӗл музейне килсе курни, Ҫеҫпӗлпе тусни темелле. Ҫеҫпӗл ҫинчен унӑн сӑввисене вуланӑ. Ун ҫинчен эпир пурне те пӗлетпӗр тенӗ пек, анчах та ҫак музея килсе курни, ҫав урампа иртсе ҫӳрени вӑл ытла та хӑйне кура сӑваплӑ япала пуль. Пире ҫав Ҫеҫпӗл хӑй пекех хастар та хӑюллӑ талантлӑ пулма вӗренттӗр, депутата Питӗ хавас ҫак ҫулсене тытнӑшӑн, Ҫеҫпӗл ҫулӗсемпе утнӑшӑн, вӑл сукмакӗсем ҫинче, вӑл тенӗ пек унӑн урисем чупса ҫӳренӗ пирӗн урасемпе те кӗҫ пулчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫеҫпӗл Мишши патӗнче мӗнле асӑну кунӗсем ирттеретпӗр, яланах ҫумӑр ҫӑвать. Вот тӗлӗнмелле вӗт-ха, паян та ҫакӑнта музей патне анса ҫеҫ тӑтӑмӑр, ӑшӑ ҫумӑр ҫуса карӗ. Ҫеҫпӗл Мишши вот савӑнни, хурланни пӗтӗмпех пур пек тунать Хӑй ҫинчен пӗлтерет Хӑй ҫинчен пӗлтерет ҫав ӑшӑ ҫумӑрпа ҫӑвать. Ӑшӑ вӗт вӑл, сивӗ ҫумӑр мар, ӑшӑ ҫумӑр. Паллах, музее тирпейлӗ тытса тӑраҫҫӗ. Документсем питӗ паха та интереслӗ тата каласа пани ҫав хӑйсем ҫав вӑхӑтра пурӑнни пекех.